Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünim. Bu, qırımtatar halqınıñ lideri ve Ukraina millet vekili Mustafa ağa Cemilev. Mustafa ağa, selâm aleyküm! Merhabalar. Mustafa ağa, siznen aktual meselelerniñ muzakeresinen başlamağa isteyim. Bilmeyim, kördiñizmi, demek, ukrain ordusına esir tüşken bir qırımtatarınen keçenleri bir intervyü yapıldı. Keriçten kelgen bir qırımtatarı, demek, intervyü bere. Mında Novaya Kahovkağa kirgen, rus ordusı saflarında para qazanmaq içün ve ilâhre. Kördiñizmi, ne tüşünesiñiz bu aqta? Onı körmedim yaqın zamanlarda, amma çoqtan edi bir balanı körgen edim, ebet, kontraktnik. Böylelerine mına qırımtatar halqınıñ lideri olaraq ne aytır ediñiz? Zira kendisi 99 seneniñ balası, Qırım işğal etilgeni vaqıt on beş, on dört yaşında edi, şimdi 21 yaşında, Ukrainağa kirgen ve andan, demek, soraylar o baladan, Sen qırımtatar halqınıñ tarihını bilesiñmi, bilmeysiñmi? O, ne siziñ adıñıznı eşitken, ne Refat ağanıñ adını eşitken, ne Qırım sürgünligi ne olğanını bile, qırımtatarlarnı kim sürgün etkeni bile, yani tarihımıznı umumen bilmey ve 21 yaşında böyle ğayıp olğan nesil dep aytmağa mümkün. Bu, siziñ fikiriñizce, böyle bizim içün bir telüke taşığan vaziyetmi ya da bu er halqta olğan böyle bir hucur insanlar da kelişe? Evet, büyük tehlike. Aslında böyle insanlar er bir millette var. Amma şunı söylemek isteyim, 2014 yılınıñ işğalinden soñra Qırım yarımadasında böyle informatsion vakuum kibi şey oldı. Sadece orada rus propagandası. Evet, meraqlanğan insanlar çeşit yollarnen internete kirip malümat alabilir. Amma çoq insanlar sadece Rusiyada olduğu kibi o televizion Yalan dolu propagandanı diñleyler, ona köre de kendi özlerince işte dünya aqqında böyle malümat alalar. Amma böyle kibi insanlar, men fikirimce, qırımtatarlar arasında çoq siyrek. Sovet zamanında da 70 yıl devamında bu yoğun sovet propagandası bar edi, amma Qırımtatarları esas olaraq malümatı, terbiyeyi ailelerinde ala ediler. Şimdi ise de aynı, amma çoq bazı qorantalarda ya da bu konuda iç bir qonuşmaylar, ya da qorantasından ayrı yaşağan insanlar böyle propaganda tesirinde olabilir. Amma memnuniyetle şunı söylemek isteyim ki, qırımtatarlarnıñ arasında bu savaşa baqışları esas olaraq sağlam. Soñki malümatları bu olğan vaqialardan soñra biz çoq telefonlar vastasınen bağlantılarımız oldı. O Kerç köprüsi patlatılması, orada bir çoq bazaların patlatılması büyük memnuniyetle qarşılandı. Ve ümüt yarattı insanlarda, işte olar bu vaqialarda Qırım'ın işğalden qurtarılmasınıñ yaqınlandığını köreler. Böylelikle, köz aydın qaveleri içeler, qurban keseler, böyle kibi qayd eteler bu olayları. Amma ebet olarnıñ arasında bazı böyle Malümatsız, sadece rus propagandasınıñ tesirinde olğan bir qaç insanlar da bar. Mına, şunı soracaq edim, seferberlik, bilesiñiz, Qırımda Rusiye ilân etti ve bu seferberlikten soñra çoq fazla bu celpnameler qırımtatarlarğa kelgen ve bu sebepten Qırımda böyle bir panika meydanğa keldi ve çoqusı gençler qırımtatarlar qorantaları ile beraberlikte Per-perişan vaziyette Moğolistan, Kazakistan, Kirgizstan, Baltıq ükümetleri Gürcistan sıñırlarında çıqmağa tırıştılar. Şimdi bu telüke sizce devam etemi, seferberlik telükesi? Çünki bazıları dey ki, artıq telüke bitti, qaytmağa mümkün. Qırımdan aldığımız malümatlara köre, gerçekten de çoq insanlar çıqtı. Bundan da ğayrı, bu Qazahstan sıñırından, Gürcistan sıñırından çoq telefonlar oldı. İnsanlar, bazıları qorantalarınen, bazıları tek başlarına çıqtılar, seferberlikten qurtarılmaq içün. Çoq perişan durumdalar. Meselâ, Qazahstanda bir qaç kilometreli quyruqlar, o sıñırı keçmesine qadar aftalar keçe. Zor durumda insanlar. O Qazahstanğa kirdikten soñra da çoq insanların dokumentleri yerinde değil. Diyelim ki, olarnıñ elinde rus pasaportı ve Ukraina pasaportı bar, amma dış Ukraina pasaportı yoq ya da dış rus pasaportı yoq. Bizim elçiliklerimiz de, ebet, elinden kelgen qadar yardım yapmaya tırışalar, amma o qadar çoq halq yetiştirip olamaylar. Deyler ki, ana sen üç ay bekleyceksiñ, dört ay bekleyceksiñ. Ya o insanlar orada aylarnen nasıl bekleycekler, nerede yaşaycaqlar, nasıl maddiy masrafları kim qarşılaycaq? Böyle kibi çoq zor durumda insanlar bar. Onıñ içün, ebet, Türkiyeden de haber alamız. Bir qaç biñ insanlarımız Türkiyeden kelgen. Bu seferberden. Onı savaş başlandıqtan soñra bir qaç biñ ketken edi, amma seferberlik başlandıqtan soñra daa bir qaç biñ keldi. Olar da onda zor durumdalar. Bazıları Qazahistandan, Gürcistandan baqtılar, kördiler, çare yoq, bazıları Qırımğa qaytıp kelmege başladılar. Qırımdan aldığımız malümatlara köre, çoq köyler, qasabalar boş. Soqaqlarda yalıñız siyrek böyle qadınları körmek mümkün, amma erkekler körünmey. Ebet, Aqmeçit, Aqyar kibi büyük şeerlerde böyle areketler körüne, amma köy, ufaq köy qasabalarda tım-tırış. Yani Epeyce Qırım qırımtatar halqından boşaldı demek mümkün. Bu çoq acınıqlı ve facialı bir şey. Böyle durumda ne yapmaq kerek, elbet, bilesiñizdir, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ muracaatı oldı, neler yapılması kerek. Burada, bilesizmi, adamlara bir şey teklif etmek şimdi böyleki durumda biraz zor. Çünki O, nasıl davranacaqları o insanların cesaretine bağlı. Biz evet deymiz, böyle-böyle şeyler yapmaq kerek, amma onıñ telükesi bar. Biz dedik ki, insanlar Qırım terk etmeyip, meydanlara çıqsınlar, protestolar yapsınlar, red etsinler bularnıñ ordusına kitmeye, amma bilemiz, onıñ ardında hapis var, cezası bar. Er kes böyle cesarete azır degil. İşte böyle durumda qaldıq. Amma böyle baqacaq olsaq, bu Rusiyeniñ şimdi işletken stratejisi böyle ğayıpsız bir strategiya. Çünki er üç variantta da Qırım qırımtatarlardan arındırıla. Ya orduğa ketip cebede ölecekler, çünki esir tüşmege o qadar da qolay degil, menim añlağanıma köre, cebeni keçmege kerek, rus ordusından firar etmek, yani dezertir olmaq kerek. Ukraina ordusına keçmek de qolay degil canlı bir şekilde. Ya demek apiske tüşecekler, ya da Qırımnı terk eteler ki, sıñırlarnı da Rusiye qapatmadı. Mence, bu da mahsus yapılğan bir şey, eñ faal insanlarnıñ çıqmasına böylece izin bereler ve tamamen bir de bir protestoğa çıqa bilecek küç-quvetni yoq eteler aynı zamanda. Yani üç variantta da Qırım qırımtatarlarsızlaştırıla, ya da boşaltıla, mına siziñ de aytqanıñız kibi. Ve buna bir qarşılıq olaraq bizim elimizde ne qalğanını men misal olaraq añlap olamayım. Ne bar? Çoq şey, çoq imkânlarımız yoq, amma bazı areketler elbet yapmaq kerek. Bu aslında yalıñız qırımtatarlara qarşı degil. Eger baqıp çıqsañız, mına bize esir tüşken, öldürilen burada askerlerniñ arasında çoğu azınlıqlardan, milliy azınlıqlardan, Buryatistandan, Dağıstandan, Tataristan, Başqırtistan, ruslar ayrıca Sankt-Peterburg ya Moskva taraftan çoq siyrek, oradan praktik olaraq almaylar demek. Söyledigiñiz çoq doğru, burada eki maqsat. Birinciden, Puşeçnoye myaso degen kibi bu insanları ölüme yollamaq, ekinciden, gelecekte Rusiyanıñ Rusiya telüke yaratma ihtimalı olan insanlardan qurtarılmaq, yani olarnıñ ölmesine sebepçi olmaq. Bunı maalesef çoq insanlar añlamaylar. Buna kontrakt, evet, bir qaç paralar bereler, çoq insanlar yoqsul, Özellikle men Burâtistanı, o Hakasiya tarafından insanlar ömürlerinde o qadar para körmegenler, olarğa buna bir qaç 100.000 para berecemiz diye, işte olar böylelikle ölüme kiteler. Amma menim fikirimce, burada eñ doğrusı açıqtan-açıq ilân etmek, biz siziñ, siz işğalcisiñiz, siziñ orduñıza hızmet etmeycemiz. Ben Ukraina vatandaşıyım. Özüm vatandaşlarımı öldürmege gitmeycem. Ebet, bunıñ cezası ola bilir, hapse ata bilir, amma er alda hapiste olmaq ölmekten daa iyidir. Ebet. Em de ne qadar hapiste olacağı çoq şübeli mesele, çünki bu rejimin çoqqa sürecegi körünmey. Onıñ içün ne qadar verseler bile, raat-raat o, raat-raat belki doğru kelime degildir, hapise ketip orada bu savaşnıñ bitmesini beklemek kerek. Şimdi Murray, evet, nasıl da sebepler olıp da becermedi, ne ise de orduya tüşti. Biz özümizniñ muracaatta dedik, yollarını arañız da teslim oluñız. Amma söyledigiñiz pek doğru, teslim olması pek qolay degil. Orada zagraditelnıy otrâdlar bar. Teslim olmağa isteseñ, artıña seni, sırtıña ateş açacaqlar. Onıñ içün bu ekinci variant çoq elverişli körünmey. Eñ iyisi, menim fikirimce, red etmek o hızmet etmekni. Onı da özüne has. Çoqluğı, añladığıma köre, saqlanıp yüreler. Evet, o poveskalarnı olar iş yerine ketireler, onıñ içün çoq insanlar işten boşadılar, yani ekmeksiz qaldılar, qorantaları saqlanıp yüreler. Ne zamana qadar bu devam etecek, ne qadar imkânları olacaq, o da belli degil. Siz de haberler alğandırsıñız, demek, bir çoq vatandaşlarımız, Qırımdan çıqqanlar, şimdi keri qaytalar. İşte, Qırımnıñ sözde yöneticisi Sergey Aksönov çıqışta bulunıp, sanki dersiñ, seferberlikle bağlı planlarını yerine ketirgenlerini ve artıq er şey toqtağanını, sanki dersiñ, celpnamelerini doğru bir şekilde degil de, rast kelgenlerge tarqatqanlarını, hatalar olğanını ayttı ve bir çoq qırımtatarları buna inanıp, deyler ki, telüke artıq bitti, Qırımğa qaytmağa mümkün. Buna ne dersiñiz, aqaten de telükeniñ bitkenini aytmağa mümkünmi ya da bu seferberlik çerçivesinde daa celpnameler kelgenlerni zorla alacaqlar? Yoq, o, çoq insanlar vatanlarına qaytqanları o, Aksönovnıñ ya bir kimseniñ söylentilerine bağlı degil, o çaresizlikten olğan şey. Amma şunı söylemek isteyim ki, ne Putinniñ, ne onıñ uşaqlarınıñ iç bir sözüne inanmaq mümkün degil. Bugün bir şey söylerler, yarın, ana, vaziyet deñişti, böyle qarar aldıq, deye bilirler. Onıñ içün burada seferberlik, menim fikirimce, aslında yalıñız menim degil de, çoq analitiklerniñ fikirlerine köre de daa devam etecek. Potentsialları epeyce büyük, milyonlarca daa insanları ölüme yollayabilirler. Yani olar 300 biñ degil de, daa fazla insannımı alacaqlar? Planlarında bar. Amma o, ebet, genel duruma bağlı. Ne zamana qadar Putinniñ rejimi daa ayaqta turacaq. Ya biz rus tarihını baqacaq olsaq, anda, demek, iç bir vaqıt idarecilik böyle insanlarnıñ soqaqlarğa çıqıp protestolarnen çökkeni yoqtır. Anda er daim böyle dvortsovıy perevorotlar olğan, elitler arasında, demek, añlaşmazlıqlar olğan ve bundan sebep devrimler yapılğan, devlet devrimi. Böyle şimdi köresiñizmi, predposılki dep aytamız da, bu elitler ara munaqaşalarğa böyle bir artıq, bilmeyim, işmarlar barmı, işaretler? Şimdi baqıñız, bu Rusiyeniñ tarihinde soñki yüzyıl içerisinde eki kere seferberlik olğan edi. Birincisi 2014 yılında, onıñ neticesini bilesiñiz. O seferberlik etken, ölüme yollanğan insanlar ya da silâhlarını bıraqıp kettiler, ya da o silâhlarnen kelip soñ devrim yaptılar. 1914. On dörtte. Soñ Ekinci Dünya Savaşı zamanında seferberlik olğan edi. Şimdi ise ograniçenıy kontingent yolladıq deyler, spetsoperatsiya deyler, savaş demeyler. Gene de bu yalan propaganda. Şoygunı, oları Savunma Bakanı söylediklerine köre, toplam olaraq Cenkniñ başlanğıçından bugüne qadar sadece 6000 insan qayd etkenlermiş. Bizim malümatımıza köre, bugün raqamlara köre 63 biñ civarında. Olar işte böyle azaltalar. Ya sen sadece 6000 qayd etken olsañ, neden seferberlik ilân etesiñ? Mantıq. Mantıqsız böyle bir şeyler söyleyler. Amma, elbet, qayıpları ğayet çoq. Biz 63 biñ ölü olsa, onı eki kere daa ziyade yaralı insanlar, yani stroydan çıqqan, savaşa devam etme imkânı olmağan insanları daa 100 biñden daa fazla. Söylemek istedigim, 24 şubatta 130 biñ kirgen askerlerniñ büyük çoğunluğı yoq etildi ya da yaralı qaytarıldı. Ebet, olarğa bu daa ölüme yollamaq içün insanlar kerek olacaq. İnsanları ğayet çoq. Başqa bu tsivilizovannıy milletler kibi bir kimse Putinden soru vermey, sen ne içün böyle yapasıñ, bu cinayettir, bu halqımıznı öldüresiñ, degen ses çıqmay. Çıqsa da, o, Rusiyanı terk etip, Batı ülkelerinden televizion kanallarında aytalar. Amma Rusiyanıñ içerisinde böyle kibi şeyler aytması, bu harakiri sebe yapmaqqa beñzey. Onıñ içün insanlar qorqu içerisinde. Siz söylediñiz o iç devrim, ebet, büyük ihtimal öyle. Çünki etraf, Putin etrafındaki insanlar añlaylar, bu savaşı bular qaybetecekler. Cevapkâr olmaq istemeyler Putinnen beraber. Amma Putin içün iç bir af yoq. Şimdi onıñ soñu belli. Ya ele tüşken soñ onı yaqalaycaq uluslararası mahkemesine verilecek, mahkemeniñ qararı belli, nasıl olacağı. Burada eñ büyük problem şu ki, Putin etrafındaki insanlar, Patruşev, Şoygu, bular episi suç ortaqları. Eger de devrim yapıp da bular, deyelim ki, Putinni indirip kendileri kelseler bile, dünya baqışından olar da suçlular, cinayetçiler. Onıñ içün mecburlar olar Putinnen beraber olmaya. Olar, Putinniñ eñ büyük destegi, ebet, bu oligarhlar edi, amma olar da çoqusı qorqalar. Ebet, olarnıñ qayıpları ğayet çoq. Episilerine embargo qoydılar, dış memleketlerine çıqarı çıqıp olamaylar, dışarıda olğan ep varlıqlarına el qoydılar. Elbette, olar memnün degiller. Amma açıqtan-açıq Putinge qarşı bir şeyler söylemek, bu kendisine ölüm qararı çıqmaq. Meselâ, men bu Türkiye-Ukraina muzakerelerinde iştirak etken edim İstanbulda. Oradaki eñ büyük bu oligarhlarnen, Abramoviçnen uzun-uzun qonuşqan edik ayrıca, özü istedi. Onıñ aslında fikirleri pek sağlam. O dedi, bu savaş Rusiyeniñ soñu, dey, açıqtan-açıq. Amma ne yapayıq, bir şey yapıp olamaymız, deyler. Ya Mustafa ağa, bu Abramoviç meselesinde şunı soramağa isteyim, aslı da oña işanmağa mümkünmi? Çünki bazıları dey ki, bu Putin qoyğan kişi, Putinniñ işte cüzdanı ve o da oyun oynay asıl da Putinniñ adından. Yoq, onı mında inanmaq, oña güvenmek, güvenmek, güvenmemek söz konusu degil. Sadece o söyledigine köre, bir mesleatçı kibi, işte, sovetnik kibi Putinniñ. Amma söylegen sözleri epece sağlam. Bazıları deyler ki, ya o, işte, Batınıñ közüne kirmek içün, özüniñ barlıqlarını saqlamaq içün söyley deyler, amma menim fikrim öyle degil. O kerçekten de Rusiyeniñ keleceginden çoq raatsız. Bu Rusiyeniñ soñu, dey, eger de biz bu savaşı durdurmasaq. Men de deyim oña, sen o Putinniñ közüne aytasıñmı böyle şeyler? Ya, estağfurullah, men onı söylesem, meni asar o, dey. Öyle. Putinniñ soñu durdurmasaq, bu Rusiyeniñ soñu dep ayta, amma er alda bu Rusiyeniñ soñu olacaqtı, durdursaq bile, Ukraina ordusı durdursa bile, zira ondan soñ Rusiyeniñ kelecegi başqa şekilde nasıl ilerley, men onı añlap olamayım, ilerleycek. A, o işte, onda da ki, ep insanların qafasında, aqılları qafasında yerinde olğan insanlar onı düşüneler. Çünki böyle devam etecek olsa, nu, baqıñız, şimdi biz, men daa üç-dört yıl evelsi aytqan edim bir açıqlamamda, Rusiye yavaş-yavaş büyük Kuzey Kore şekiline kelecek diye. Şimdi öyle de oldı. Bir kimse olarnen qonuşmay. Sadece işte olarnıñ petrollerine, gazlarına bazı memleketlerniñ ihtiyacları bar da, o sebepten ayaqta biraz tutalar. Eger de onı da kesilse, Geliri iç qalmaycaq onıñ. Keçenleri aqlıñızdamı, belki körgendirsiñiz, İndoneziya dış işleri, demek, naziri dedi ki, G dvadtsat, G 20 toplantısında, Balide ötkerilecek toplantığa em Putin, em de Zelenskiy qoşulacaq ekenler. Ve endi bir çoq, demek, medialar, ya bular nasıl körüşeceklermi, demek, bu konferentsiya çerçivesinde körüşmeyceklermi, ya Putin kelse, Zelenskiyniñ kelmesi manası barmı, ya da aksine degen suallerni bereler. Siz bunıñle bağlı ne tüşünesiñiz, asıl da böyle ihtimal barmı Putinniñ Zelenskiy ile körüşmesi ya da aksine? Birinciden, Putinniñ İndoneziyağa varacağı, varmacağı daa kesin degil. Olarıñ o idaresiniñ cevabına köre, işte güvenlik meselesini baqmaq kerek, amma kesin baracağımız demediler olar. Ekinciden, aslında bizim Cumhurbaşqanı Zelenskiy açıqlama yaptı. Putinnen qonuşılacaq şey yoq, dedi. Şimdi bazı devlet adamları ana aracılıq yapıp, olarnı bir masağa oturtmaq, añlaşmaq, o ateşkes yapmaq, bu da mantıqsız, onı da Zelenskiy söyledi. Nasıl barış olacaq? Sen bu bizim topraqlarımıznıñ büyük qısmını işğal ettiñ, o qadar insanlarımızı öldürdiñ, sivil insanlarımızı öldürdiñ. Şeerlerimizi, köy qasabalarımızı raketleriñnen yıqtıñ. Şimdi ne qonuşacaq siznen? Eger de Putin dese ki, tamam, yañlışlıq yapıldı, biz o ep yapqan bu suçları qabul etemiz, işğal olğan topraqlarnı boşatamız, aydı oturayıq bir masağa da ne yapacaqmız, nasıl tazminat berecekmiz, bu konuda qonuşacağımız deycek olsa, o başqa mesele. Demez ki. Demez, çünki tam tersine, daa şimdi yeni işğal olğan topraqlarnı kendisi devletine ekleycek eken, bir-eki bir şey, saçma referendumlar keçirip, böyle şeyler yapar. Yani. Ekinci de zaten bu Herson, Zaporojye, Donetsk ve Lugansk bölgelerinde sözde referendumlar ötkerip, olarnı, demek, rus toprağı dep artıq ilân etti, amma paradoks şunda ki, Tünevin rus toprağı dep ilân etken topraqlarnı Ukraina ordusı er kün yavaş-yavaş işğalden qurtara ve olar buna bir şey yapıp olamaylar. Amma bu, demek ola ki, Putin stavkalarnı daa da kötermege azır, şiddetleşe demek. Onı, aslında Rusiyeniñ sovetlerden zamanında da, bu Putin zamanında da Esas stratejiyası şantaj. Ana böyle bizim isteklerimizi qabul etmeseñiz, bunı, bunı yapacağımız. Eñ büyük şantajı da nükleer silâh. O şantajda soñki zamanlara qadar, ebet, tesiri ola edi. Ya ne içün biz bu dünyanı tehlikege qoyacağımız, tamam, bunıñ qarşılığına bir şeyler yapayıq, barışayıq. Amma şimdi bitti o şey. İnsanlar añladılar ki, bu onıñ talepleriniñ soñu olmaycaq. Onıñ içün şimdi bu nükleer silâh şantajına Batı ülkelerinden, birinciden Bayden tarafından kesin böyle uyarı keldi. Saqın, dedi, böyle davranacaq olsaq, birinci seni vuracağız. Belleme ki, sen uzaq o bodrumlarda saqlanıp olursıñ, bizde yeterli qadar tehnik aletler bar. Birinci alet, maqsat sen olacaqsıñ, dep, böyle. Onıñ içün soñki zamanlarda olar ritorikasını biraz deñiştirdiler. Yoq, biz o, öyle niyetimiz yoq, o amerikalılar bizi qorqutmaq tırışalar dep, böyle saçma şeyler söylemeye başladılar. Amma soñki kere, men yañlışmasam, işte Sovetler Birliginde bile nükleer silâhnen şantaj yapmaq, bu böyle tabu bir mesele edi. Soñki kere, men yañlışmasam, 1962 senesi, Hrüşçöv zamanlarında. Evet, krizis dedikleri zaman, ebet, o zaman ruslar bu Kubaya özüniñ raketleri ketirgen ediler. Amerikalılar da yolun qapattılar. Ve Hruşçov o zaman, ey, bizim musaade vermeseñiz geçmeye, silâhlarımızı qullanacağımız dediler. O vaqıtta yalan aytqan edi, bizde sanki. O zaman da Kennedy edi, o çoq cesur davrandı, tamam dedi, eger öyle olacaq olsa, biz de azırmız. Kesin böyle cevap verdikleri zaman ruslar geri qaytmaq zorunda qalalar. Amma qorqsañ, o şantaja uyacaq olsañ, ebet, onıñ soñu olmaycaq. İleri, ileri daa ketecekler. Yani siziñ fikriñizce, bugün Putin ve onıñ, demek, etrafında olğanlarnıñ bu nükleer silâ qullanacaqmız dep aytqanları bu blef? Bu konuda çeşit böyle fikirler bar. Büyük derecede, ebet, blef. Amma bazıları deyler ki, aslında Putin neadekvatnıy, yani qafası yerinde degil. Em de hasta deyler. Eger de, ana, ep bir men ölecem, mennen beraber bütün dünya da ölsün degen fikire kele bilir deyler. Amma bu nükleer silâhı qullanmaq, sadece ana qırmızı knopkanı basqanıñnen o fırlanmay. Onda on beş, yigirmi adam bosağadan keçmek, mertebelerden keçmek kerek. Elbette, bu Emir verinden onı yerine ketirilmesine qadar epeyce adamlardan keçecekler. Elbette, o pek kafasız insanlar degiller em de. Em de orduda da aqılı yerinde olan insanlar da bar. Diyecekler, ne bu sersem istegine köre bütün dünyanı qaybetecemiz, özümiz de ölecemiz, bala-çaqalarımızdan beri. Onı durdura bilirler. Yani, çünki bilesiz, bu referendumlarnı ötkerilgeninden soñra çoqusı analitikler böyle şey ayttı. Deyler ki, Putin mahsus bu referendumlarnı ötkerdi, böylece stavkalarnı köterdi ve Ukraina işte sadece Qırımğa degil, Zaporojye, Herson, Donetsk ve Lugansk bölgelerinde, demek, böyle ciddiy ilerilese, anda kene bizim topraqlarımız, nükleer qullanacaqmız de, demek içün bu topraqlarnı, demek, Rusiye topraqları olaraq ilân etti, deyler. Siziñ fikriñizce, bunda bir mantıq barmı? Ya da neden sebep Putin şimdi bunı yapa? Çünki dünya artıq 2014 senesinde olğan dünya degil, artıq kimse Qırım işğalini işte böyle e, de facto, de yure qabul etmedi de, de facto kene de sus-pus oldı kene de 14 senesi dünya, şimdi öyle degil. Bunı yuttıramaz artıq dünyağa. Neden sebep öyle olsa? Mantıq bar, amma Putin mantığı, temelsiz mantıq. Ruslarda böyle bir kelime bar ya, naglost vtoroye sçastye. Zonalarda da pek qullanılar. Kremlövskiy kriminalitet de bu printsipke köre yaşay. O, naglıy olsañ, daa başarılı ola bile. Amma unutalar ya da bilmeyler naglost neticede neye ketirecegini. İşte böyle şimdice böyle davranmağa tırışalar. Amma Başarı olmaycaqlar, çünki Batı yeterli qadar neticeler çıqarttı. Ve olar şimdi açıqtan-açıq aytalar, bu savaşta Ukraina yeñmesi kerek, ğalip olması kerek. Başta deyir ediler, savaşı durdurmaq, bir şey, amma şimdi yeñmesi kerek deyler. Çünki Rusiye, şimdiki Rusiye, Putin Rusiyesi yalıñız Ukraina degil, bütün dünya telüke oldı. Budanov, demek, Ukraina arbiy istihbarat yolbaşçısı, dey ki, 2023 senesiniñ baarinde Ukraina ordusı artıq Qırımda olacaq ve 91 sıñırlarına keri qaytacaq. Savaş başlamadan evel bile Budanov bir alman mediasına bergen intervyusında atta haritanı bile köstergen edi, angi yönelişlerden Rusiye saldıracaq. Sizce şimdi de Budanov bir şey bilemi? Men Budanovnıñ bu savaş, 24 Şubatnıñ kirişi bu geniş savaştan bir on, on beş kün önce körüşken edim, ayrıca. O da maña haritanı körsetti. Buradan kirmeleri ihtimalı bar, buradan kirmeleri, buradan kirmeleri. Biz tüşüne edik, aceba qaysı yollardan, ya Qırımdan kirecekmi, yoqsa Belorusiye tarafından. Amma olar beş yönden kirdiler, ep yerden. O qadar geniş olacağın Budanov da bilmey edi. Amma ep, er alda bir azırlıqlar bar edi. Öyle ihtimallar. Men biz onıñ ştab-kvartirasına kelgende bütün dokumentatsiya oradan artıq çıqarılğan edi. Olar savaşa %100 azır ediler. Çünki bizim istihbarat şimdi yeterince qadar küçlü, yeterince qadar malümat alıp tura. Em de sadece kendi imkânlarından degil de, bütün Batı ülkeleriniñ de istihbarat malümatları, Ukrainanen bağlı malümatları bize kelip tura. Onıñ içün iç bir planlarında şimdi apansızdan bize bir şey olmaycaq. 2023 senesi Qırımda olacaqmız, inşallah. Biz aslında. Biz aslında daa ertece ümüt ete edik. Daa men o küz ayında bir toy bar edi, men dedim, biraz bekleñiz, belki men de toyğa qatılırım, çünki. Bizim içün toynı mı keçirdiler, Mustafa ağa, başqa, başqa sanlarğa? Meraqlı. Amma soñki vaqıtları Qırımğa aqiqaten de bazı bir darbeler ola. Demek, Qırım köprüsinde yüz bergen patlama, bu çoq böyle soñki 8 yıl devamında Qırım ile alâqalı eñ müim haberler sırasına kirdi desem, yalan olmaz. Çünki bunı çoq bekledik. Ve anda bir patlama meydanğa keldi. Artıq kim yaptı, ne yaptı bilmeymiz, amma Putinge bir darbe urdı dep aytmağa mümkünmi? Olar olmaycaq yerlerde sigara içeler de, onıñ içün patlamalar ola. Onı bizim istihbarat, bizim Savunma Bakanlığımız iç bir yorum bermey. Budanov dedi, bu savaş bittikten soñra hep nasıl, nerede, ne, ne yaptıqlarımızı açıqlarıq, amma şimdi onı açıqlamaymız. Elbet, bu işğalciler bizim topraqlarımıza terk etmeyince qadar iç zaman raat olmaycaqlar. Qırım köprüsi, elbet, onıñ içün böyle simvolik, böyle stratejik bir şey. Bizim açımızdan, elbette, bu qanunsız köprü, çünki bu köprü uluslararası qaidelerine aykırı, Ukrainanıñ toprağında, Ukraina alanında quruldı. Ekinciden, eñ önemlisi şu ki, bu köprüden bizim insanlarımızı öldürmek içün silâhlar, askerler yollanıla. Onıñ içün o köprüni yoq etmek bizim 100% haqqımız bar. Yoq, o bizim toprağımız, Rusiye toprağımız, sen özüñ o vatnikleriñe söyle. Uluslararası qaidelerine köre o Ukraina toprağıdır. Biz ne yapsaq, orada aqqımız bar. Onı Batı ülkeleri de 100% qabul ete. Bir taraftan, demek, bu köprüniñ patlatılması ve Rusiyeniñ askeriy tecizatlarını bu köpürden Qırımğa ketirmesi ve böylece Hersonda bulunğan askerlerniñ teminlemesini toqtatması, bu ukrain ordusınıñ Hersonnı işğalden qurtarmağa azırlığı dep aytmağa mümkünmi? Tamamıyla toqtatmaq demek mümkün, amma epeyce zorlaştırıldı. Amma şimdi bu Dneprniñ sağ tarafındaki askerler, orada tahmin olaraq 20 biñge yaqın askerleri bar olarnıñ, olarğa quşatma telükesi bar. Eger de olar tezce o sağ tarafına keçmeseler, olarda silâh da qalmadı, yemekleri de qalmadı, amma Putin emir bergen, yoq turacaqsıñız, öleceksiñiz. Böyle durumdalar. Amma o sağ tarafını boşattıqtan soñra, ebet, zorluqlar olacaq. Çünki sol tarafa keçmesi, forsirovka yapması çoq can qaybı sebebi ola bilir. Onıñ içün şimdi Ukrainanıñ stratejisi oradaki logistik noqtalarını vurmaq. Tam tıl taraftan ve belki de Mariupol tarafından böyle aylanıp kelmek. Ana aslında orasınıñ bizim Genştab baqadır. Amma Qırımnıñ qurtarmaq stratejisi şimdi eñ prioritet yollarında. İşte men de bunı soracaq edim. Siz böyle Ukraina yöneticiliginiñ, yolbaşçılığınıñ Qırım meselesi boyunca sert böyle bir pozisyonını, pozisyonda turğanını köre bilesiñizmi? Ukraina belki prezidentinen, belki prezident ofisiniñ yolbaşçısı Yermaknen, belki Genelkurmay başqanlığınen laf etkeniñizde, demek, Qırım meselesi etrafında böyle bir sert pozisyon neden ibaret? Aslında 2019 yılında bu Cumhurbaşqanı seçimleri olduğu zaman, siz bilesiñiz, biz Zelenskiyni desteklemedik. Poroşenkonı desteklegen edik ve Zelenskiy seçildikten soñra çoq böyle hayal qırıqlığı olğan edi mende. Ulan deyim, bu savaş bosağasındayız ya, şimdi bizim başımıza Cumhurbaşqanı olaraq bir komediannı ketirdiler. Ne olacaq? Amma bu 24 Şubatta başlanğan hücumdan soñra Zelenskiy o qadar iyi davrandı ki, kerçekten de bütün dünyanıñ simpatisini, bütün Ukrainanıñ halqınıñ simpatisini qazandı. Gerçek böyle, ya etrafında da yeterli qadar böyle personaller bar. Birinci olaraq bizim istihbarat başqanı, bu Kirill Budanov, Zalujnıy. Dünyada şimdi reytingde dünyada eñ önemli insanların, 100 insanların sırasına kire o adam. E. Gerçekten de böyle istidatlı böyle bir asker devlet adamı olaraq özüni körsetti. Yani bu savaş çoq bizim bilmedigimiz insanlarımıznıñ ne, ne qadar qıymetli olduqlarını kösterdi. Ve şimdi, demek, bu aytqanlarıñızdan men böyle netice çıqaram, 91 senesiniñ sıñırlarına qaytmağance turmaycaqlar. Bilesiñiz, o, 23 avgustosta Qırım platformasınıñ ekinci sammitinde böyle açıqlama oldı. Onı Cumhurbaşqanı da söyledi, başqaları da söylediler. Bu savaş 2014 yılında Qırımda başlandı ve Qırımda da bitecek. Ve diqqat etken olsañız, anda 60 eñ böyle önemli memleketler ve uluslararası teşkilâtlar iştirak ettiler. Episi şunı söylediler, Qırım mutlaqa işğalden qurtarılacaq. O, işğalden qurtarılmayınca qadar, bütün Ukrainanıñ topraqları boşatılmayıncaya qadar iç savaş bitmeycek şeklinde böyle açıqlamalar oldı. Qırım platformasınıñ ekinci sammiti muvafaqiyetli bir şekilde Kiyevde yaqınlarda, demek, bir qaç ay evelsi ötkerildi. Siziñ de andaki çıqışıñız ğayet, demek, küçlü olğanını aytıp keçmege isteyim, aynen keçen sefer olğanı kibi. Amma mında böyle sual peyda ola, malüm olğanı kibi, Qırım platforması Qırımnıñ siyasiy-diplomatik yolnen işğalden azat etilüvi içün qurulğan bir böyle platforma, bir meydan olğan edi. Ve faqat şimdiki adiselerge ve vaqialarğa baqar ekende, Ukrainanıñ Qırımnı arbiy yolnen keri almağa imkânları közlenile ve bunı ukrain ordusı, Ukraina zaten gizlemey, Qırım köprü, Novofödorovka, Kezlev, Aqyar civarlarında olğanlarnı köremiz. Bu alda Qırım platformasınıñ işiniñ devam etmesine bir mana qalamı, qalsa, neden ibaret? Elbet qala. Biz Qırım platforması, ebet, strateji deñişireler. Biz, elbet, bu Qırım platformı qurulğanda açıqlamalarımız edi, Qırım yarımadasını diplomatik yollarnen. Bu diplomatik yollar savaş devam etse bile toqtamay. Ebet, diplomatik yollar devam etecek. Amma o zaman yalıñız o Qırım platformasını degil de, bundan bir qaç ay önce Rada natsionalnıy bespeki ya da Güvenlik konseyiniñ qararı da öyle edi, Qırım yarımadasını diplomatik yollarnen qurtarmaq. Amma Rusiye ne yaptı? Tam tersine, yoq, Qırım muzakere etilmeycek, o bizim toprağımız, daa tam tersine, daa yeni topraqlar işğal etti, olarnı da şimdi özüniñ devletine ekledi. Böyle durumda, elbette, sadece diplomatik yollarnen yapacağımız demem mantıqsız ola. Onıñ içün burada başqa variantlar da, elbette, köz ögüne alına. Qırım platforması ise kene de. Devam etecek. Bir yigirminci oktâbrde, ğaliba, bir qaç künden soñra Zagrebde, Hırvatistanda parlament sammiti olacaq. Orada bizim Refat Çubarov ketecek orada, orada qonuşma yapacaq. Elbette, bizim maqsadımız mümkün olduğu qadar bütün dünya kamuoyunıñ diqqatını Qırım yarımadasına, Qırım işğalden qurtarma meselesine celp etmek. Çünki çoq insanların bu Qırım meselesini ya ya sadece haritada köreler, ana bir noqta, işte, amma Qırım işğalden qurtarılması neler-neler olacağı çoq insanlar qafasına kirmey. Meselâ, Qırım işğal etilmese, demek, qırımtatar halqı yer yüzünden yoq olma tehlikesi bar. O birinciden. Ekinciden, eger de o şimdiki durumdaki kibi askeriy üs halinde olacaq olsa, bu sadece Ukrainaya degil de, bütün Qara deñiz bölgesindeki memleketleri tehlike. E. Ve platsdarm olaraq daa ziyade, daa ileri gitmek içün bir noqtadır bu. Onı eger de er kes añlamış olsa edi, bazı şimdi eşittigimiz İlon Mask kibi, Tramp kibi böyle de aydıñız bu savaşı toqtatayıq, aydıñız Qırımı Rusiyaya vereyik, bu kibi saçma laflar olmaz edi. Ya, kördiñizmi, Mustafa ağa, aqiqaten de İlon Masknıñ aytqanlarını men körgence şaştım ve böyle, bilesiz, böyle neticege keldim, bir insanda. çoq büyük bir miqdarda para olması aqıl olması añlamına kelmey eken. Bazı insanlar cöblerine bir qaç quruş para tüşse, o zannete, şimdi hakim oldım, şimdi er kese aqıl ögretmege çalışalar. Maalesef öyle ola. Bu çoq. Elon Musk Ukrainağa da destek bere edi, amma neden böyle saçma laflar? İşte, añla, eger de Elon Musk bu Qırımın problemini derinlikle bilmiş olsa edi, men eminim ki, böyle saçma laflarnı söylemez edi o. E, amma bilmeyler. Atta Hrüşçovnıñ sanki dersiñ Qırımnı ediye etkeni, bağışlağanı aqqında da yazdı. Ben Poroşenkonen o Vaşingtona barıp kelgen soñ Trampnen körüşken edi. E. Soñra maña añlata o. Olar dey, o adam dey eken, ya, bıraq şey, o Qırım, büyük çoğunluqı ruslar, ya ruslar isteyler, ya, ya qalsın olara dep böyle saçma laflar ayta. Yarım saat oña añlattım, dey, nasıl Qırım meselesi, ana qırımtatarlar meselesi, nasıl faciaları. Soñ başladı başını böyle sallamaya. İnsanlar cumhur, bu qadar qocaman memleketniñ cumhurbaşqanı olıp da böyle tüşüncesiz böyle şeyler söylemek hayret bir şey elbet. Öyle olsa, Kaliforniyanıñ bir qısmını bersinler ruslarğa, ya da bilmeyim, fransızlar Nitsanı bersin, almanlar yañı GDR qursın, yani öyle de ola bile, ne içün degil. Ya mına, bilesiz, Qırım devam eter ekende, halqımız bekley, misal olaraq, şimdi nege azırlanmağa, ne yapmağa, bizni ne bekley degen suallernen men çoqusı vatandaşlarımıznen laf etem, çoqusı telâşlı. Mına ne cevap berer ediñiz bu sualge, Qırım nege azırlanmalı bizim vatandaşlarımız ve bizim vatandaşlarımızdan ne bekley Ukraina devleti yöneticiligi bugün? Şimdi yarın böyle olacaq, birisi künü böyle olacaq dep kesinlikle bir kimse söylep olamaycaq. Şimdi çoq meseleler savaş alanında çezile. Ne qadar başarılı olsa bizim devletimiz, ne qadar tez bular, bu oların orklarını burada qaybetsek, o qadar tez sorunlar çezilecek. Onıñ içün bizim insanlarımız er bir türlü variantlara azır olmaları kerek. Men şimdi ayrıca bir şey söylep olamayım, çünki bugün durum böyle, yarın durum deñişecek. E, deñişe, amma bundan evel İstanbulda, Antalyada, Ankarada ve ilâhre muzakereler yapılğan edi, şimdi böyle muzakereler olmay, yani artıq muzakerelerniñ manası qalmağanı dep körüne. Ebet, öyle yoq. Olar, Rusiye ardı-sıra söyley, ana, muzakere yapmaq kerek, savaşı durdurmaq kerek. Ebet, olar, amma öz kendi şartlarına köre. Biz o işğal etken yerlerniñ Rusiye toprağı olduğını qabul etecemiz de, ondan soñra nasıl munasebetler olacaq aramızda, onı istey muzakere etmemiz. Amma olacaq şey degil. Amma Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan kene de er daim, demek, Rusiye ve Ukraina arasında muzakereler olması kerek olğanı aqqında açıqlamalar yapa ve atta bir çoq defalar Em Putinge, em Zelenskiyge telefon açıp, o, biri-birleriniñ fikirlerini liderlerge seslendirgen bir lider olaraq şimdi rol aldı ve olarnıñ körüşüvi de ola bilecegi aqqında çeşit türlü ajanslarğa intervyular bere. Mına Recep Tayyip Erdogannıñ bu faaliyetleri etrafında ne tüşünesiñiz? Bunda, bundan onıñ çıqarı nedir, menfaatı? Shematik olaraq böyle ola, Putin rica ete, sen bu şeyni sağla da, bir barışlı bir şey olsun. Erdoğan da tamam dey, yerine ketirir, qonuşarım dey. Amma benim tek isteklerim böyle-böyle, Suriyede böyle isteklerim, Libiyada böyle isteklerim, askerleriñi oradan çıqaracaqsıñ, burada bir şey yapacaqsıñ. Tamam, añlaşalar. Ve kerçekten de çoq avantajlar qazandı Türkiyede, Libiyada olsun, Suriyede, Ermenistanda, bu Karabah meselesinde. Soñ oña telefon aça, a, sen istedigiñ kibi men Zelenskiynen qonuştım, amma qabul etmedi, ne yapayım, dey, al işte böyle oldı, dey. Yani burada soñunda Türkiye qazana, evet. Aqıllıca bir siyaset. Amma Ukrainada bazıları eleştire Türkiyeni, bilesiz de, demek, Rusiyenen işbirligi, ticaret yapqanı sebebinden, amma aynı zamanda bizge de çoq büyük destek bereler, bunıñ içün minnetdarlığımız da bildiremiz ayrıca, amma eleştiriler, bu tenqitler kene de mevcut Ukraina tarafından. Ne dersiz? Şimdi er memleket birinci sırada kendi milliy menfaatlarını düşüne. Ukraina da aynı şey. Birinciden ki, Ukrainanıñ kelecegi, Ukrainanıñ güvenligi. Türkiyede de aynı. Türkiyeniñ de ğayet çoq problemleri bar. Ebet, eger de bu 24 şubat rus askerleri Ukrainaya kirdikleri zaman Türkiye tarafından verilgen bu bayraqtarlar olmasaydı, büyük ihtimal Kiyevde düşecek edi. E. Yani bayağı destegi oldı. Amma 100% Türkiye Ukraina kibi davranıp olamaycaq, çünki onıñ geliri, özüniñ ihtiyacları, gelirleri de bar. Meselâ, doğalgaznıñ yüzde yarısını Rusiyadan alalar. Onıñ ticaret miqdarı 40-50 milliard dollar civarında. Şimdi tamamıyla Türkiye bu yaptırımlara qatılsa, embargolar qoysa, Türkiyeniñ içerisinde o qadar çoq işsizlik olacaq, böyle felâketler olacaq, onı da köz ögüne alıp böyle davranalar. Ve olar deyler ki, biz o yaptırımlardan netice körmeymiz, savaş durdurılmay, onıñ içün diplomatik yollar. Bu böyle resmiy pozisyonları. Amma Amma kerçekten de nasıl olduğını elbette orada yahşı añlaylar. Amma diger taraftan Rusiyeniñ zayıflaması ve bu savaştan mağlübiy olaraq çıqması bu türk dünyasınıñ küçlenmesi manasına kele, yani stratejik olaraq türk dünyasınıñ niayet aqiqiy istiqlâline, özgürligine, Rusiyeden birinciden özgürligine qavuşması bu Rusiyeniñ zayıflaması demektir. Türkiyeniñ bu milliyetçi çevreleri böyle fikirleri açıqtan-açıq söyleyler, amma resmiy olaraq Ankaradan böyle laflar çıqmay. Ebet. Em çıqmaz edi. Ya mına halqara destek meselesini devam eter ekende, daa yayınımızğa beş daqqa bar, onı da, bularnı da laf etmege isteyim. Siz dediñiz ki, demek, Ukraina bu savaşnı ğayıp etmemeli ritorikasından artıq Ukraina bu savaşnı qazanmalı ritorikasına keçti dünya. İşte bu ritorikağa keçkeninden soñra artıq yeterlice talap etkenimiz silâlarnıñ kelgenini is etesiñizmi cebege baqar ekende? Baqıñız, toplam olaraq Amerika bu savaş esnasında on altı buçuq milliard qadar destek berdi, esas olaraq askeriy destek. Avropa Birligi tarafından da bir qaç milliard dollar. Evet, büyük miqdar, amma bizim ğayıplarımız daa bir qaç kere büyük. Meselâ, bizim bücetimiz, bizim bu valovıy natsionalnıy produkt, yani gelirimiz yarısına tüşti. Eger 150 milliard olğan olsa, 75 milliardı biz ğayıp ettik. Yüzlerce köy qasabalarımız veyran içerisinde, yıqılmış, o qadar ölülerimiz. Kelen yardımlar, elbette, bizim ğayıplarımıznı qapatmay. Amma bu yardımlar da olmasa edi, bizim durumımız daa çoq zor olacaq edi. Şimdi, ebet, olarda da, nu, ardı-sıra Moskva televizionı körsete, anda soqaqlara çıqalar insanlar, gazların fiyatları yükselmiş eken, durumları zorlaşmış eken, o sebepten bu savaşı durdurmaq kerek, o embargolardan vazgeçmek kerek. Kibi böyle çoq bu mitingleri, şeyleri Rusiye tarafından desteklene, amma nasıl da olsa, halqın arasında birinci olaraq kendi bu özüñ bücetini baqa da, ana zor durumğa qaldı, onıñ içün bu yaptırımlar sebebinden olduğını bile. Amma eger de bu yaptırımlar olmasaydı, neticede bir qaç yıldan soñra, belki bir qaç aydan soñra bu rus askerleri seniñ bosağa kelecegini olar onı düşünmeyler. Maalesef dünya böyle, amma şükürler olsun, şimdi çoq önemli devletlerin başında o bütün bu durumı añlağan insanlar bar. Almaniyada olsun, Büyük Britaniyada, Amerikada, yani eñ böyle önemli dünyalar, devletlerde bunı yahşı añlaylar ve açıqtan-açıq deyler ki, bu destek, bu yaptırımlar savaş bitinceye qadar, Ukrainanıñ toplaraq bütünlügi saqlanıncaya qadar devam edecek, dep kesinlikle noqta qoydılar. Şimdi bazıları dey ki, Rusiyeni qurtaracaq qış generalı kele, çünki tarih boyunca bu qış Rusiyege çeşit türlü savaşlardan. çıqmağa yardımcı olğan, atta işte 1812 Borodin işte çatışmasında da fransızlar kirip suvuqtan keri qaytmaq mecburiyetinde qaldılar, üşüdiler falan. Yani qış tarih boyunca Rusiyege yardım etken. Şimdi de bu Avropanı şantaj eteler gaz meselesinen, işte yaqıt, bu sıcaqlıq meselesi ve ilâhre. Sizce Avropa bu şantajğa bu defa boyun eye bilemi ya da yoq? Şantaj etmege o qadar sebepleri yoq, men bilemem. Meselâ, bu Fransa, Almaniya ve bütün çoq bu Avropa ülkeleriniñ rezervleri %80, %90 dolu. Sadece bu Macaristannıñ rezervi %70 dolu. Yani bu qışı qolay-qolay keçirecekler olar. Amma qıştan soñra ne olacaq Putinniñ aqibeti, o belli degil. Onıñ içün çoq bu qadar şantaj etmege sebep yoq olarğa. Menim fikrimce. Yani ümüt. Fransiyada bu Napoleon ğaliba qışqa çoq azırlıqlı olmadı. O tez qazanacaq belli edi, amma öyle olmadı. Amma şimdi tam tersine. Şimdi rusların orduları şimdiki vaziyette bile buzlaylar insanlar, ruslar. E. Ne kiyecek şeyleri var, ne silâhları var, sadece atalar işte nimege. Amma bizimkileri, men yaqın, mına bizim qırımtatar askerleri tünevin keldiler maña, men olardan sorayım, durumuñız nasıl, qışqa azırsıñızmı? Er şey var, er şey bizde yeterli qadar var. Lukaşenko çıldırmağa Qış, qış, menim fikirimce, eger de bu savaş devam etecek ise, qış içerisinde ruslar daa çoq qayıpları olacaq. Onıñ içün Putin bu iç olmadım qış içün savaşı durdurmaq istey. Aşıqa aynı zamanda. Ve Lukaşenkonı da dahil etmege tırışa. Kördiñizmi, keçenleri kene Lukaşenko oña bardı, sanki umumiy bir birlikler tizecekmiz. Lukaşenko dey ki, Ukraina bizge saldırmağa tırışa, biz özümizni qorçalaycaqmız ve ilâhre. Artıq Lukaşenkoğa yol bıraqmay, ğaliba, Putin, onı da bu savaşqa çekecek. Lukaşenkonıñ durumu ebet zor. Şimdi olarıñ aşağı-yuqarı 20 biñ qadar askerleri bar. O askerleri şimdi cepheye atsa, ebet, onıñ yarısından çoqu ğayıp olacaq mında. Amma Lukaşenkonıñ esas destegi bu ordu. Ordunı da etse, onı anda kendi insanları parçalacaq onı. Ondan da qorqusı bar. Ekinci taraftan Putinden qorqusı bar. Bütün ekonomisi Rusiyaya bağlı. Daima oradan destek alıp tura. Eger de Putin oña para vermese, destek vermese, onıñ durumu böyle zor. Onıñ içün o, öyle kendisine yollar qıdırmağa tırışa. Em aynı zamanda Putin desteklegenini açıqlay, amma tam Putinniñ istegini yerine ketirse, kendisine ne qadar büyük telüke olacağını da ebet farqında. E, farqında. Ve Mustafa ağa, demek, ne yazıq ki, artıq yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindem. Keçenleri Kiyevni kene roketlernen urdı Rusiye, sirenler çala, siz de mında Kiyevdesiñiz, men de bütün halq adından sizge de muqayt oluñız dep aytmağa isteyim, çünki daa beraber Qırıma qaytacamız. Eh, inşallah, inşallah. Sağ oluñ. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız yayınımızğa bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Sağ oluñ. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. ATR ile oluñız, körüşkence.